Jesam li to prva? Mogla mi je kapiju otvorit bar. Dakle, da krenem, pa draga mi je srađeti, ovdje krompir se ono dozgojilo dozdo, me čini odozdo. Pa prije ću kamenolom naći nego krompir. Gdje su mi rukavice? Gdje je ovdje krompir? Vidi ove, sjetle se i vi doć. Kad si ti došla? Me pokopam od jutro, skopam ništa našla, nisam, gdje ti je krompir ovdje? Kamu jesra, pa vidiš li ti šta sam ti zemlje prevrnula, pa nema 10 krompira sam našla. Ja sam vama mi sorjaš da vi ne dolazite, nema, narod se svakako žali da nema, eto vidite i vi da nema. Ma jel? Eto, hoćemo li sad? Ima, ima, samo kopaj. Šta? Da ipak sve kopama, joj mu jesra, ne treba buna, rano je. K se sva zemlja ne prevrne odavde, nema idenja, samo ti kopaj. A šta mislite da prvo kafu popijemo kad ste već došle? Ja se umorla. Gdje ti kopaj, pit ćemo mi kafu poslije, pa nismo ni krenuli. Evo ga, jedan. Nije ovo za mene. Ja sam žena u godinama, mene su već leđa ušekla. A niste za kafu, jel? Kopaj, muki, pit ćemo poslije. Joj, šteta. Što će tebi tu orba? Poponjela da malo sebi potrpam, da mogu malo večeras u rernu bacit. Pa zar mu još radijeliš krompire? Šta si ti mislila malo ponijet sebi, jel? Šta to, neš mi dat? Pošto sam se onda zvala da ti pomognemo. Ko neću da idem se Herzadi gore kopa i ona će mi dat sigurno. Šta nakopaš, što možeš i ponijet? Ste lžedne, ha? Šta mislite da nam trknem po vodu? Ništa se ti ne skiraj, donijela je se nada vode. Samo ti kopaj. Pokopam, kopam, kad nema, šta ću pa moram iskopat rupu da se zatrpam još u nju. Ima, ima, kopaj dublje. Nema, draga mi, ja sad ti si sigurna da si ovdje krompir sadila. A mene si vamođe, nema. Samo džaba da ti uzorem. O, pa možete vi tamo kopat kad je kod vas pokošeno, kod mene nije ni pokošeno, de malo i vamo. Pa što ona tamo kopa, pa tamo nije krompir ni sadila. Ma pusti je bolan, tamo sam je poslala, gdje sam samo par zasadila. Ma znala sam ja da ona neće tjet kopat. Joj, žene drage, jest ovo i monotono. No, monotono, monotono, ako te avo motikom ovom, bit će ti monotono. Ništa mi ne tabirite i ne pričajte, hajmo neki trač, tu strač se brže kopa. Ovako, ne mogu ništa. E, moja mu jesira, koliko si ti ovo napala. Ja ponijela 15 vreća. Ovo kolutrija, hoće li bit krompira, neće li? Kako je krenulo, mijenjat ćemo u njih trpat. Nije da se falim, žene moje, ali ja ne znam kad sam zadnji put kopala. Ja, otkako je moja snaha mela došla, nije da se falim. Motike u ruke uzela nisam. Kako te s ovim krompirom? Šta je ovo krompira? Kad ja kažem neću sadit što sadite, vi govorite domaće bolje. Je to domaće, ni nema ga. Kako je krenulo, svi ćete vi kupovat.